Everybody, please give a round of applause for Golden Generation for their beautiful dance performance. Laengz zingh camv oc. Nduov mbuo buatc kuh mangc mbaix bun buiv deix butv oc. Golden Generation oc. Nduov naaiv nduov dauh norm performance nor maaih camv norm nyei. Nduov buatc naaiv nzueic nor, dieh ndau gauh nzueic jiex. Laengz zingh nduov camv oc. Ndau wuov mbuo haaix dauh horqc aamx fangx kuv aamx oc, norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo yiem jienv ndau nyei. So they're gonna do pictures, okay? If you guys wanna go up pictures. Mbuo daaih jangx naaic jangx. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Maaih deix yiem go nyei Portland nyei mienh maaih, Redding mienh maaih, ndau wuov hnangv maengx Oroville mienh maaih, caux jienv Stockton mienh muoz-doic, caux jienv maengx Richmond, caux jienv mbuo naaiv yietc zungv yiem mv ndau nyei gu'nyuoz nyei. Laengz zingh mbuo camv jiex oc. Ih hnoi buatc mbuo dauh dauh aac, longc hnyouv nyei daaih, mba'zorng duqv nzueic gau, a'hneiv camv gau. Bienh Hungh mbuo nyei yietc zungv nyei ong gux, mbuo laengz zingh mbuo mienh muoz-doic, mbuo yaac daaih mbu'ziex hnyangx daaih hnangv nor zoux. Ih zanc yie mbuo duqv buatc mbuo daaih, mbuo guangc jienv gong, guangc ziangh hoc, guangc zinh guangc nyaanh daaih. Yie mbuo a'hneiv camv jiex. Yie mbuo yiem naaiv, mbuo mv daaih houc yie mbuo yaac, yie mbuo ganh naaic yiem naaiv yaac ndoqc nyei. Kaux bangc se maaih mbuo mienh muoz-doic a'hneiv nyei domh zoih mbuo daaih houc mbuo nyei ong-taaix oc, ong-taaix-ngaeqv, laengz zingh camv jiex. Mbuo mienh muoz-doic siex dauh yaac mv haih gorngv nzengc mbuo mbuox. Se daaih mbuo daaih taux naaiv mbuo domh nzoih duqv buangh hmien buangh minc, duqv buangh doic a'hneiv. Yietv daaih mbuo zoux duqv taux naaiv, da'wuov 28 hnyangx oc, 26 hnyangx, 28 hnyangx. Se daaih maaih yie mbuo naaiv Ziouv guei zoih naaiv, ninh jiez gorn daaih caux jienv yie mbuo yietc zungv, mbuo juangc jienv qaqv, juangc jienv za'eix zoux jiex daaih. Aengx maaih mbuo ga'hlen mienh muoz-doic ziex dauh caux jienv yie mbuo longc hnyouv daaih houc yie mbuo, aengx caux jienv yie mbuo zoux. Yie mbuo muoz-doic yiem naaiv Oakland nyei maaih ziex dauh ninh mbuo mienh lunx mienh daaih tengx jienv zoux. Yie mbuo gox aqv, mv baac se maaih lunx lunx nyei, mv baac mbuo hnamv zuqc mbuo a'hneiv camv daaih, mbuo yaac jangx zuqc mbuo lunx nyei oc. Gox mv baac mbuo gorngv mbuo lunx nyei nor. Mv baac tov zuiz camv jiex oc. Gorngv deix nziaauc, gorngv deix zien. Laengz zingh mbuo oc, laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz guangc ziangh hoc daaih, longc liuz mbuo zinh nyaanh daaih yaac bun ninh taux naaiv nzuonx yaac taux biauv, diuc diuc zungv bun ninh haengh wangc. Nqa'haav hingv mbuo zornc aengx gauh duqv camv jiex mbuo ih hnoi longc nyei nyaanh oc. Laengz zingh camv jiex. Zanc gunv nyei feix youz caux gorngv i joux. Laengz zingh oc. Laengz zingh ndau Da'faanh Gueiv, laengz zingh mbuo zuangx mienh dongh hnyouv daaih maaih norm hnoi zoux duqv ziex ziepc hnyangx taux ninh zanc naaic, hnangv mv maaih dongh hnyouv, mv haih maaih. Ninh zanc mbuo buatc maaih guaax fun guaax faqv maaih ziex baan daaih mangc, douc jienv mingh, hnangv gorngv waac, hnangv zorng-zuqv, hnangv nyanc mbuo mienh nyei lai-hnaangx. Aengx maaih kang mbuo maaih yiem gu'nyuoz sin zaangc, maaih gu'nyuoz hnyouv zaangc. Mbuo yiem cuotv seix daaih maaih gu'nyuoz, maaih kouv, miuc nyei jauv naaic daaih tengx mbuo naaiv nor, haih lorz jauv guangc kouv duqv. Mbuo ga'naanh mbuo naaiv nor haih guangc ga'naanh duqv, naaiv nor haih gaux duqv. Mbuo gaux duqv haaix zanc, mbuo gu'nyuoz haaix zanc, mbuo mv zuqc lorz, mv zuqc kouv. Mbuo kouv hnangv mbuo laaix zuqc lorz, laaix zuqc mbuo mv gaengh gaux. Mbu'ziex yaac mv gaux. Daaih hnangv mbuo zoux duqv gaux, mbuo hnyouv gaux, gu'nyuoz daaih aqv. Naaic geu zien gu'nyuoz. Tov mbuo yietc zungv zoux hnyouv dingc, zoux hnyouv wuonv nyei sekv dangh, zoux hnyouv bun taux mbuo 12 fingx jiex fin-ziouv, mbuo ninh zanc yiem nyei dauh dauh nyei jiex fin-ziouv, bun taux mbuo Bienh Hungh, Gux Hungh, dauh ong dauh gox hungh, mbuo hnamv taux mbuo hnangv seix hnangv doic haih maaih douc jienv taux ih hnoi, mbuo maaih hnangv naaiv dorngx zuiz zoux mv zuqc mv horpc, mv gunv longc waac longc sin zaangc hnyouv zaangc hnamv dorngc zoux dorngc taux mbuo zingh nyeic fingx jiex fin-ziouv fai mbuo Bienh Hungh, Gox Hungh, dauh ong dauh gox hungh, tov ninh mbuo guangc zuiz bun mbuo. Yiem naaiv mingh bun mbuo dauh dauh yietc zungv njien-youh kuh yiem, hnamv haaix nyungc duqv hnangv mbuo hnamv nor, mbuo oix haaix nyungc duqv hnangv mbuo oix nor, bun dauh dauh njien-youh kuh yiem, hnamv haaix nyungc yaac duqv haaix nyungc. Mbuo hnamv longx duqv longx, hnamv longx gorngv longx, hnamv longx zoux longx. Ih zanc naaiv mbuo zoux longx, gong-daqv zeiv-buonc naaic bun taux mbuo jiex fin-ziouv mbuo yietc zungv, bun taux mbuo jiex fin-ziouv mbuo Bienh Hungh, Gox Hungh yietc zungv ninh duqv zipv. Mbuo fun-faqv mbuo zoux longx, mbuo dauh dauh yaac duqv longx, ninh mbuo yaac duqv mingh longx. Tengx mangc, laengz zingh yietc zungv camv oc. Laengz zingh oc, ndau wuov ninh mbuo nyei yiem ninh mbuo committee, tov mbuo bun deix hnyouv qaqv mbaix zaqv bun deix bun ninh mbuo i dauh oc, ninh mbuo zoux gong zengv kouv haic oc ninh mbuo. Baengh orn oc, baengh orn mienh muoz-doic yietc zungv yiem go yiem fatv, lorqc hlo lorqc faix ziex dauh oc, lauh deix mv duqv buangh doic aqv. Ih hnyangx haaix jaax haaix ong liuh gorngv ih hnyangx naaiv mbuo 28 norm hnyangx nor, yie naaiv hnyangx-jeiv hlang deix daaih naaiv yie mv nangc saauv deix number oc. Jaax haaix ninh gorngv ih hnyangx naaiv 28 norm hnyangx nor, se guangc ih hnyangx, zien naaiv zungv 30 nor fai, se gorngv mbuo mv guangc nor, se longc hnyouv, longc hnyouv duqv buangh taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic buatc ndouv nyei njang-hmien njang-laangc nyei ziex dauh daaih mbuo longx henv yietc zungv. Ih hnoi daaih gapv jienv hnyouv, ndortv jienv zinh nyaanh daaih houc taux mbuo Bienh Hungh zipv oc. Bienh Hungh naaic yie mv hiuv duqv gorngv maaih deix mienh lunx mienh mbuo bieqc hnyouv fai mv bieqc hnyouv naaic haaix dauh oc. Yie ganh nor, yie ganh ศึกษา deix gorngv naaic mbuo nyei king, mbuo nyei king naaic mbuo nyei leader. He's the creator of Iu-Mienh folks, right? Mbuo mv zeiz ninh, mv zeiz ninh baeng gorng nor mbuo mv maaih, mbuo mv guaih mienh heuc Iu-Mienh naaiv. Yie bieqc hnyouv hnangv nor, mbuo nyei ong-taaix naaic ganh maaih sienx ong-taaix, ok, ninh yaac mv baac ninh mv baac wuov sienx ong-taaix nyei, yie bieqc hnyouv naaic ninh yaac sienx ong-taaix, ninh baeng gorng. Mv zeiz nor mbuo haaix nor maaih haaix nyungc naaic. Liuz se daaih ndau wuov nyei mbuo mienh muoz-doic yietc zungv, yie hnamv daaih mbuo mv baac daaih longc hnyouv ndau wuov nyei daaih naaiv duqv buangh doic, mbuo mv maaih naaiv, mv maaih yinh, mv maaih wuoqc, mv maaih ziangh hoc duqv buangh doic. Hnangv gorngv mbuo ganh ndau Auckland naaiv, nqaeqv i buo norm biauv, yietc dauh maaih yietc dauh nyei jaa-dingh goux, yietc dauh maaih jaax dorngx mingh, mbuo mv haih duqv buangh doic. Bangc ih hnoi naaiv Bienh Hungh zipv mbuo nyei dengv bieiv, mbuo nyei ong-taaix jiez gorn wuov dauh naaiv, mbuo nyei leader wuov dauh naaiv nyei hnoi mbuo se daaih yietc zungv gorngv gapv jienv daaih naaiv buangh doic. Tov mbuo yietc zungv daaih la'kuqv Bienh Hungh. Maaih deix mienh naaiv hnamv daaih ninh mbuo daaih taux naaiv kuh yiem daaih ninh mbuo cuotv gaengh ndaangc, mv jangx zuqc mangc zorng-go. Maaih deix mienh gorngv ninh mingh go, la'kuqv jangx mangc zorng-go naaiv haaix dorngc jauv yaac haaix maaih nyei maaih deix naaic. Mbuo zoux hnyouv yaac cuotv gaengh ndaangc mbuo zuqc yangh deix jauv mangc deix mbuo zorng-go, mbuo cingx da'nqaang zuqc duqv taux mbuo nyei biauv, cingx daaih hiuv duqv mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx. Mbuo mv hnamv mv jangx deix dorngx nor, mbuo lauh lauh mbuo mienh haaix dorngc jauv oc, mbuo baac dorngc go cong naaic lorz mbuo jauv nzuonx. Se baengh orn nyei mbuo yietc zungv oc. Jiex daaih kuv waac yaac maaih ziex dauh ninh mbuo lorqc hlo duqv gorngv jiex mi'aqv. Se daaih baengh orn nyei yietc zungv cing-ginv oc mbuo. Maanc nziaauc jienv mv duqv naaiv dangh 6 โมง bei guon nor mbuo nziaauc jienv caux doic gorngv waac njien-youh nyei nziaauc oc. Ndau wuov mbuo zinh hnyangx maaih ziangh hoc nor mbuo daaih zoux cuotv zinh hnyangx buangh baengh orn nyei yietc zungv daaih taux dorngx zuqc daaih biauv yietc zungv oc. Hello, tov laengz zingh camv mbuo zuangx cien luoqc ceqv gorngv yiem go yiem fatv. Ih hnoi naaiv se mbuo mienh nyei yietc seix hnyangx betv hlaax 12 oc. Wuov daaih nyei wuov mbuo a'hmuangx 13, ninh mbuo a'hmuangx mbuo zanc zinh wuov ndau wuov Bienh Hungh ong mi'aqv, ninh mbuo duqv zinh duqv nyaanh aqv. Mbuo ih hnoi mbuo aengx wuov maaih 12 fingx Iu-Mienh daaih aengx torqv hung torqv biangh torqv biouv torqv hung bun ninh. Mbuo buov hung bun ninh gengx fongc ninh jiex liuh buov youc mbuo zuangx dangv ziex ding naamh nyouz, dauh dauh baengh orn, dauh dauh maaih fing, dauh dauh maaih soqv. Mbuo daaih nyei mienh, yie buatc Stockton yaac maaih, San Fran, Richmond, ziex bung ziex louc cien-ceqv daaih houc ninh, houc liuz ninh wuov, ninh mbuo gorngv 28 nor yaac ninh mbuo gorngv wuov ziex dauh, ninh mbuo gorngv mbuox liuz mbuo zuangx mienh camv duqv hiuv aqv. Liuz jiex daaih ih hnoi mbuo buangh taux mbuo laengz zingh mbuo nyei district, hietc norm district mv baac ih hnyangx se daaih horpc zuqc ninh mbuo wuov district 1 mbuo Yunh Cuonh mbuo daaih zoux qiex goux mbuo zuangx mienh camv zorqv lai zorqv hnaangx, mbenc nyanc mbenc hopv, baeng dieh baeng dangx bun mbuo zuangx mienh camv nyanc. Laengz zingh Yunh Cuonh mbuo, ninh mbuo number one nyei wuov zoux gong mienh. Jiex daaih mv daan ninh mbuo ganh number one lorqc, mbuo aengx maaih zorqv cuotv ninh mbuo, mbuo aengx maaih siec norm, mv baac mbuo daaih yietc zungv zuangx mienh gapv qaqv gorx-gorx yie youz hmuangx. A'hnoi ninh mbuo kouv yietc hnoi, ih hnoi mbuo aengx kouv yietc hnoi. Ndau nyei wuov laengz zingh, da'yietv laengz zingh wuov Guei Zoih ninh wuov dauh gorx, ninh yaac ga'sie ziex hnyangx gen aqv, duqv 28 hnyangx aqv. Mbu'ziex hnyangx ninh baeng gorngv ninh cuotv qaqv jiex daaih. Laengz zingh Guei Jien mbuo ndau wuov, Bienh Wuonh Hin mbuo, ninh mbuo goux sic mienh, ninh mbuo gengh se yaac daaih oix zuqc zoux ninh mbuo ganh gong, jiex daaih oix zuqc aengx zoux dongh zuangx gong, ninh mbuo mv baac ga'sie guangc ziangh hoc. Jiex daaih aengx laengz zingh naaiv Hi-Fi Band oc, oix zuqc cingx youz mbuo, ninh mbuo nyangh hnyangx ninh mbuo oix zuqc dorh ninh mbuo lorh nzox daaih mborqv, daaih houc mbuo zuangx mienh camv. Da'yietv houc Bienh Hungh Ong, da'nyeic houc mbuo mienh camv. Da'faam daaih laengz zingh wuov Taylor mbuo wuov Sa'gorx Nienh mbuo i dauh yiem wuov ndau nyei wuov Stockton daaih, gan mbuo biomv fanh dic horc mbuo Bienh Hungh Ong. Da'feix daaih mbuo mienh camv zuangx cien luoqc ceqv, mbuo bun ninh haaix dauh yaac daaih cing gitv nzuonx baengh orn ndongc daaih, daaih niouv cie niouv lopv cun dauh zaaic mueiz, bun mbuo daaih cing gitv nzuonx baengh orn, dauh maaih fing nzuonx maaih sokv. Tov laengz zingh camv. Laengz zingh oc. Mbuo mbaix camv mbuo daaih i dauh ziouv mienh naaiv laih naaiv oc, ninh mbuo. Yie haiz ninh mbuo gorngv nyei mbuo maaih ziex dauh mienh muoz yiem njiec wuov jiex ndongc haaix go, Redding, California, aengx caux jienv Sacramento, Great Sacramento, Oroville, Suisun City, Fairfield, Oakland, California, Richmond, San Francisco, Stockton. I thought I have seen some, yie buatc deix haaix jaax yiem wuov Visalia yaac daaih oc. Mbuo muoz-doic naaic gengh haiz ih hnoi naaic haiz a'hneiv haic. Fresno yaac daaih camv nyei oc. Mbuo yaac daaih camv nyei, mbuo yaac tov tongx nimc mbuo yietc zungv nyei zuangx ziouc mienh muoz daic hlo fiuv faix, mbuo yietc zungv da'nyuoz lorz duqv kuv ziangh hoc daaih, da'yietv deix daaih hoc mbuo Bienh Hungh oc. Da'nyeic daaih buangh mienh buangh minc lorz cien lorz ceqv, mbuo Iu-Mienh 12 fingx naaiv yietc zungv muoz-doic nzengc. Da'faanh mbuo huing norm miuc naaiv maiv maaih mbuo nyei fingx nor mbuo mv zeiz Iu-Mienh hnangv oc. Da'faanh mbuo huing naaiv miuc mangc naaiv nor buatc mbuo hnangv yie sai-jaux nor, yie buatc yie wuov maengx maaih sai-jaux nor, da'faanh naaic hnangv nor nor, mv norm dorngx naaiv, mv norm miuc naaiv, mv norm center naaiv, da'faanh maaih mbuo nyei sai nor, maaih mbuo nyei fingx nor, mbuo yietc zungv mbuo nyei caux jienv. Liuz aqv, maiv haaix dauh gauh hlo, maiv haaix dauh gauh faix. Dauh dauh maaih da'nyuoz hnyouv, maaih fiem maaih eix, hnamv doic, tengx doic, bouh doic. Aengx mv liuz naaiv mbuo, yie mbuo yiem naaiv Laauv Iu-Mienh Cultural Association 1982 dangc daaih hnangv. Mv baac mbuo daaih Meiv Guoqv naaiv 1976, bieqc dieh hnyangx 2026, 2026 hnyangx, mbuo Iu-Mienh daaih taux Meiv Guoqv naaiv duqv 50 hnyangx aqv. Mv nzunc naaiv nor, 50 hnyangx yie mbuo maaih yinh wuic hlo yiem Sacramento. Mv nzunc hnoi yie oix mbuo dauh dauh lorz buatc mbuo nyei dorn, lorz buatc mbuo nyei sieqv, lorz buatc mbuo nyei da'nyuoz muoz-doic, dongh ninh mbuo daaih taux Aa^me^li^gaa Deic-Bung wuov zanc die maa daaih naaic, yietc joux waac yaac mv hiuv, bieqc cuotv yaac mv hiuv, maaiz ga'naaiv yaac mv hiuv duqv maaiz, bieqc รถเมล์ yaac mv hiuv duqv bieqc on the bus, mingh horqc dorngh yaac mv hiuv duqv ABC. Maaih deix zorng zuqv daaih maiv nzueic, ninh mbuo fu'jueiv caux maaih deix gorngv, Wuov naaic, mbuo Iu-Mienh naaic mv zeiz naaic Cambodian, dieh nyungc fingx. Mbuo mv duqv mangc faix mbuo mv deix Iu-Mienh fingx. Mbuo Iu-Mienh naaic daaih nyei maaih gorn maaih baengx nyei. Hnangv a'jang ninh mbuo gorngv daaih nor, maaih Bienh Hungh. Bienh Hungh njiec daaih mbuo se maaih mbuo Iu-Mienh 12 fingx. Maaih mbuo Iu-Mienh 12 fingx, mbuo Iu-Mienh 12 fingx naaic, mv deix mbuo mv deix yietc zungv muoz-doic nzengc. Mv maaih haaix dauh gauh hlo, mv maaih haaix dauh gauh faix. Meih hnamv yie, yie hnamv meih. Meih taaih yie, yie taaih meih. Lorqc nor mbuo Iu-Mienh naaic meih mengh dauh aqv. Yie aengx gorngv nzunc, yiem naaiv naaiv maaih mbuo nyei dengv bieiv mienh maaih camv dauh yiem camv norm dorngx daaih nyei. Yie sienx duqv daaih nyei wuov, mbuo nyei ziouv mienh daaih wuov Bienh Saeng-Fin, Frank wuov Bienh Saeng-Fin ninh corc daaih, yie bun ziangx ziangh hoc ninh gorngv taux ninh dongh zoux chair yiem naaiv dieh hnyangx, 2026 hnyangx, mbuo 50 hnyangx naaiv, yie buatc mbuo ziex dauh fun-faqv naaiv daaih doqc sou guai, zoux ziex nyungc gong longx, maaih camv dauh nyei. Mbuo oix zuqc bungx norm muangx jienv, muangx jienv mbuo nyei ziouv mienh yiem mbuo yietc norm norm dorngx naaic, mbuo caux jienv njiec hnyouv qaqv. Yie ih hnoi gengh haiz a'hneiv haic, buatc ninh mbuo mienh muoz ziex bung ziex louc maaic ga'naaiv nyanc, you ndiev dorngx huaav haav nqaang, maaic haaix nyungc yaac maaih. Mbuo yietc zungv daaih nyei wuov daaih naaiv, ih hnoi daaih naaiv, mbuo zinh nyaanh mingh tengx ninh mbuo maaiz ga'naaiv nyanc naaic, mbuo tengx mbuo ganh. Hnangv yietc gau naaic mbuo zoux haaix nyungc naaic mbuo gunv mingh tengx Janx hnangv. Mbuo ganh Iu-Mienh zungv tengx mbuo Iu-Mienh. Yietc nzengc mbuo Iu-Mienh naaic daaih nyei wuov, gorngv naaic mbuo mienh wuov, mbuo nyei mienh nyei dorngx, mienh nyei ga'naaiv mbuo mv mingh maaiz mv mingh nyanc lorqc. Taux ziangh hoc aqv oc, mbuo Iu-Mienh oix zuqc bouh mbuo Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh oix zuqc maaiz mbuo Iu-Mienh ga'naaiv nyanc. Mbuo nyei ga'naaiv naaic haih gauh kuv aqv. Mbuo nor hiuv duqv mv hiuv duqv, mv bei yie ziouc jangx jienv zinh ndaangc nyei maa mbuo yiem jienv ziangh hoc zouv lai-jaaix caux deix daaih nyei, naaiv, caux sung, caux haaix nyungc yaac zeiz orqc. Haaix domh mienh zouv naaic longc wuov hnyouv zouv daaih mbuo haiz nyanc gauh kuv. Ih zanc naaiv nyanc baengc nuov, namh baa baengc nuov, nyanc gau zungv daaih nyei wuov mv hiuv duqv. Zinh ndaangc yie mbuo mv zuqc nyanc deix naaic mv baac haiz yiem duqv jiex nyei. Ih zanc naaiv mbuo aengx maaic ga'naaiv longx gau, buatc mbuo daaih hoc tengx zinh tengx nyaanh tengx za'eix naaiv, yie tov tongx nimc mbuo nyei zingx laangh fim gorngv mbuo gengh hnamv mbuo Iu-Mienh daaih daaih nyei tengx mbuo Iu-Mienh. Mbuo nyei zorng-zuqv lorz haaix liuz yiem maengx maaic lorz haaix ziex nyungc yaac nzueic. Yie ih zanc naaiv, zorng-zuqv naaiv yie yaac ziouc yie hnamv gorngv mbuo mienh mv baac daaih gorngv Aa^me^li^gaa maaih nqanx mienh maaih nqanx Janx. Liuz ninh mbuo gorngv meih daaih taux Aa^me^li^gaa meih gengh benx Aa^me^li^gaa orqc, buatc biei baeqc aqv. Yie yaac gorngv laengz nyei orqc, yie gengh benx US citizen aqv. Sen daaih hnangv nor gorngv taux mbuo yietc zungv daaih yie daaih nyei mienh tov tongx nimc oc. Ih hnoi mbuo daaih liuz naaiv tov mbuo hnamv hnyungv duqv hnyungv, oix zoux hnyungv duqv mbuo oix duqv zoux deix. Tov Bienh Hungh buv youc mbuo dauh dauh, singx daaih nyei wuov, bun mbuo singx zorngc, bun mbuo Iu-Mienh dongh hnyouv daaih bun mbuo singx zorngc taaih mbuo Iu-fingx, Iu-Mienh 12 fingx. Tov dauh dauh baengh orn aengx laengz zingh mbuo daaih nyei wuov MC nyei, gorngv mbuo gorngv duqv kuv waac, maaih Mackenzie dauh fun naaiv, ninh naaiv yietc dauh dongh wuov daaih nyei wuov, dieh hnoi mbuo oix buatc ninh Mackenzie naaiv Saipan naaiv orqc, bienh naaiv buatc ninh camv daaih mbuo mingh wuov 50 hnyangx wuov oc. 50 hnyangx naaic ninh yietc dauh dengv bieiv mienh yiem naaic. Tov buang gitv oc, buang gitv dauh dauh baengh orn, dauh dauh yiem longx. Tov liouh hnyouv hnamv, liouh hnyouv jangx doic, lorz taux mbuo mienh muoz yiem norm-norm guoqv, mbuo Iu-Mienh mv maaih gapv-jaaix, yiem norm guoqv yiem Vietnam, Janx-Kaeqv, Janx-Laauv, Janx-Taiv, Aa^me^li^gaa, Faa^laangx, Canada, haaix ndau yaac mbuo Iu-Mienh da'faanh mbuo maaih mv deix se Iu-Mienh 12 fingx naaiv. Tov tongx nimc. Laengz zingh oc. Tov mbuo baaix mbuo zaangv mbuo dangh naaiv zaih weiv oc. Ninh gorngv duqv kuv waac, ninh naaiv yietc dauh ziouv mienh naaiv Oakland naaiv nor zoux kuv waac mv jiex sai gorngv kuh jienv duqv mbuo jienv jienv aqv. Nor laengz zingh camv oc. Hello. Yie se daaih hnangv naaiv gorngv nor heuc Bienh Saeng-Fin Orn, fai Frank. Yie yiem Sacramento daaih oc, dongh mbuo mv hiuv deix. Se daaih hnangv jangx nor gorngv nor, ih zanc yie se zoux dauh wuov dauh wuov caux guei zoih gorx zoux naaiv US Iu-Mienh Friendship Network nyei da'nyeic dauh wuov, hnangv gorngv vice president, board president. Ih hnoi se maaih camv nyungc jauv nyei, mv baac tov laengz zingh taux a'jang mbuo ziouv mienh yiem naaiv buonv-deic liepc naaiv Bienh Hungh miuc, Bienh Hungh zipv, hnangv ndau jangx mbuo gorngv Yunh Cuonh mbuo, Liouh Orn mbuo, caux jienv Gueic Jien mbuo ziex dauh ziouv mienh, aengx caux jienv mbuo yietc zungv laangz zong yiem njiec naaiv Oakland, gorngv mbuo maaih dongh hnyouv dongh eix, haih zoux naaiv nzipc duqv mbuo Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh naaiv se daaih yietc fingx kuv mienh. Liuz daaih hnangv yie gorngv mbuo Bienh Hungh naaiv se dauh mbuo Ziouv mienh aqv, cingx jangx gueic jien youz gorngv wuov nor, yie mv baac bieqc hnyouv hnangv naaic. Yie baac daaih hnangv gorngv zoux yie ganh nyei research mangc, Bienh Hungh naaiv benx zuqc loz-hnoi daaih yietc dauh hungh, maaih ziouh dingh. Mbuo loz-hnoi Zong-Guoqv naaic mv gaengh maaih gapv-jaaix orqc. Yietc fingx yietc jauv mienh maaih yietc jauv deic-bung. Daaih hnangv ninh mbuo gorngv Aa^me^li^gaa naaiv loz-hnoi gorngv Indian nyei deic-bung wuov, ninh mbuo nzaeng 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 jienv mingh. Liuz cingx daaih zorqv mbuo Iu-Mienh zoux kaaix deix zutc mingh. Liuz hnangv gorngv ninh mbuo fiev jiex se borngv naaic se daaih gorngv dangx deic-bung ziouh dingh. Yiem naaic daaih mbuo mv maaih hungh douh, liuz cingx daaih benx mbuo youh jienv daaih taux Vietnam jiex, Laauv jiex, Taiv, liuz cingx daaih hnangv gorngv mbuo naaiv loz-hnoi maaih ziouh dingh hnangv naaic. Liuz beiv taux oix Janx-Laauv deic-bung loz-hnoi ninh mbuo ziouc maaih hungh. Liuz yiem 1975 naaiv ninh mbuo tiuv doz-leiz gongx ciangv bieqc, ninh mbuo ziouc maiv longc hungh aqv hnangv nor. Liuz mbuo Bienh Hungh naaiv mv baac daaih hnangv naaic, mbuo mv maaih ziouh dingh, maiv deix jaaix liuz mbuo, ninh benx mbuo ong-taaix mi'aqv. Ih zanc mbuo se dauh lingh wuonh lingh mienh, mbuo oix zuqc tongx nimc, oix zuqc hnamv taux, oix zuqc zoux, cingx daaih mbuo Iu-Mienh haih zunv. Liuz hnangv nor, yie hiuv duqv mbuo Bienh Hungh naaiv yietc dauh jienv Ziouv. Liuz jiex daaih se oix gorngv diqv dien, hnangv jangx guei zoih gorx gorngv taux 2026 naaiv mbuo Iu-Mienh taux Aa^me^li^gaa duqv 50 hnyangx aqv. Mbuo zoux norm dongh mingh wuic hnangv gorngv yietc norm celebration bun mbuo Iu-Mienh taux Meiv Guoqv, taux Aa^me^li^gaa. Liuz se tov meih mbuo yietc zungv lomh nzoih dongh hnyouv oc, haiz fienx, haiz mbuo muoz-doic cien-ceqv fai laangz zong ziouv mienh mbuox taux lomh nzoih mingh houc yie mbuo nyei jauv oix zoux lorz nor, 50 hnyangx naaiv mbuo Iu-Mienh taux Meiv Guoqv naaiv hoqc duqv maaih camv, maaih deix hoqc duqv master degree, maaih deix duqv doctor, maaih deix duqv lawyer yaac maaih. Liuz aqv, mbuo oix mbuox lomh nzoih bun mbuox mingh, liuz taux ziangh hoc mbuo oix mingh ceng taux houc taux deix beiv taux ninh mbuo zoux gong yiem federal nyei buonc, state nyei buonc, county, city yaac zeiz. Ninh mbuo hoqc duqv gong longx, zoux ninh mbuo oix mingh, aengx caux zoux taux ตำรวจ naaiv ziouc maaih ziex nzangc oc, state nyei, county nyei, city nyei, yietc zungv gorngv fungx mbuox mingh nor, mbuo oix dorh ninh mbuo daaih tongx nimc taux, bun ninh mbuo hnangv mbuo jopv horqc dorngh nor, faaux wuov state, gorngv ninh mbuo mbuox ninh mbuo yiem norm mungv zoux haaix horngh gong. Liuz aqv, mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh taux Meiv Guoqv naaiv 50 hnyangx yaac hoqc duqv ndongc haaix go, hnangv maaih haaix diuc mbuo mv gaengh maaih zoux taux ni, beiv taux mbuo mv gaengh maaih elected official ni. Liuz yiem naaic mingh mbuo oix zuqc dongh hnyouv daaih lorz taux duqv mbuo Iu-Mienh naaiv nqa'haav nor haih maaih zoux city council fai mayor fai state assembly fai state senator deix naaiv, mbuo Iu-Mienh naaiv haih zoux duqv taux nyei. Ziex diuc hlang cung mbuo yaac mv haih gorngv oc. Dongh deix naaiv mbuo nyei jauv, mbuo nyei norm 50 hnyangx nyei yinh wuic naaic, mbuo oix zuqc mangc mingh wuov ndaangc wuov douc. Liuz mv baac mv gitv jiex aengx ceng taux, jangx taux mbuo loz-hnoi zoux baeng wuov deix, dorngh baeng loz-hnoi nyei mbuo yaac oix zuqc ceng taux, ceng loz-hnoi bouh ih zanc mangc mingh wuov ndaangc hingv hnangv mbuo gorngv nor, mbuo oix zuqc zoux mbuo jauv cingx daaih haih gorngv mbuo hiuv duqv mbuo mv fingx mienh naaiv cuotv qangx ndongc haaix, haaix diuc zoux mv taux, mbuo yaac oix zuqc lomh nzoih dongh hnyouv zoux jienv mingh. Liuz se gorngv deix deix hnyangx nyei yinh wuic jauv hnangv nor oc, zoux naaiv gorngv 50 year in America celebration naaiv, yiem naaiv Sacramento, yie mbuo dingc dorngx hnangv nor mi'aqv. Se setv mueiz naaiv se tov laengz zingh oc, laengz zingh mbuo guangc ziangh hoc muangx. Se laengz zingh hnangv jangx gorngv nor, mbuo zoux yinh zoux wuic zuqc maaih mienh dengv bieiv zoux, yaac zuqc maaih mienh daaih yuangv houc mbuo cingx daaih njien-youh. Cingx naaiv naaiv nyic se bun mbuo yietc zungv ih hnoi daaih se maaih fingx maaih sokv, maaih hauh guaang, daaih taux hiaang nzuonx taux ov, bun ninh dauh dauh maaih heng maaih wangc maaih gitv maaih leiz. Liuz yie mv gorngv Janx nyei waac, daaih hnangv gorngv nor bun Mackenzie wuov fai gorngv deix hnangv. Liuz mbuo yietc zungv naaiv zuqc hoqc Iu-Mienh waac oc. Lunx mbuo mv haih se oix zuqc naaic die naaic maa naaic gorx naaic dorc lo haaix. Tov laengz zingh. Laengz zingh oc, ndau wuov Frank, Bienh Saeng-Fin gorngv duqv kuv waac. Ndau wuov jiex mingh mbuo maaih dorc camv nyungc nyei. Everyone, please give a round of applause for Golden Generation for their beautiful performance. sin-suiv mv doix nyei ndau wuov ziangh hoc mv doix orqc. Liuz wuov nyei ndau wuov mv gaengh taux ninh nyei cuotv seix hnoi mv baac mbuo gengx ndaangc deix. Liuz ninh mbuo singx zaangc ninh mbuo fuc yie mbuo nyei ong-taaix ninh hiuv nyei. Mbuo haaix dauh torqv hung bun ndaangc ninh yaac laengz zingh, torqv nqa'haav ninh yaac laengz eix nyei ndau wuov. Ih hnoi gengh longx hnyouv haic mbuo yietc hnyangx buangh nzunc doic, duqv buatc mbuo ndau wuov mienh muoz cien-ceqv ziex norm mungv ziex norm nquenc nyei mienh, deix zungv yiem dieh norm saengv daaih maaih longx hnyouv. Laengz zingh dongh mbuo lunx wuov deix nyei ndau wuov yaac caux jienv daaih mangc. Da'yietv laengz zingh taux meih mbuo nyei zoux ziouv yiem naaiv liepc mv norm Fuqv-Guang Dinc nyei mienh muoz cien-ceqv naaiv Oakland, yaac zeiz Richmond, yaac zeiz mbuo yiem mv ndau yietc zungv nyei ndau wuov zoux ziouv liepc duqv norm miuc daaih orqc. Liuz yie mbuo yiem go deix norm laangz mv baac ndau wuov yie mbuo daaih mv taux mv baac hnyouv daaih nyei, maaih hnyouv, longx hnyouv laengz zingh mbuo yietc zungv daaih laengz zingh aqv. Gox-gox lunx-lunx oc, gorngv mv nzoih mbuo mienh muoz nyei mbuox. Mv baac tov laengz zingh hlo-hlo faix-faix mbuo zoux ziouv nyei ziex weic ninh mienh caux jienv lunx buoqv ndau wuov nzipc torngx mbuo nyei mv fingx mienh nyei douh mingh wuov douc. Longx hnyouv haic, lorz mv baac hnyouv waac gorngv mv baac tov laengz zingh mbuo naaic hnangv nyei ndau wuov. Nduqc gorngv heuc gorngv deix nzung naaic yaac lorz mv baac hnyouv gorngv, mv baac yie gorngv daaih yie huotv mbuo oc, mienh muoz doic. Mangc mbuo yietc zuangx mienh nyei fing-soqv, mbuo mangc mbuo nyei loz-hnoi taaih ong nyei fing-soqv ziux mbuo oc ih hnoi. Cen o, cen aac, i cin aac, ninh zingh aac, 20 nyei fuiv o, yietc zeiz ninh nor gen betv nyunc nor duangc. Betv nyunc baeqc zong zuqc naaic 13 nyei nor, weic sopv zeiz ginv naaic liangx yangh doz ziux. Bienh gouv kuaaiv fuqv naaic nzoih dongh ei o, nyienx naaic nyienx daaih taux wetv miuc-dorngh o, nzoih torqv biangh aqv, torqv biouv oc naaic, torqv hungh nyei gengh o, yangh aqv sienx yangh singx o, wetv gengh taaih o. Cen o, cen aac, taaih ong wetv fuqv yie naaic bienh gouv nyei singx o, njiec gorngv miuc lorh dorngx ciev laengz o, zingh fuqv yie wetv taaih ong aac, buv youz nyei zuangx o, iu lorh fun gorx gorx duqv baengh o, orn yaac muoz wetv hlaax nyei naaic, zoih hlaax nyei cou o, bienh gouv zeiz taaih lorh ong ziuv gouv lorh nzoih. Cen o, cen aac, taaih ong yunh ninh naaic cuotv seix nyei nyienx o, 10 nyutc zeiv zong o, zunc 16 lorh ziux. Iu fun weic mouc ziouc faanv nzaan nyei zoih oc, cunx naaiv ciouv naanc doic weic suiv naanc oc, dongh nziouv ziouc torqv hungh aac, zien yaac aengx oc, zaih nyei zeiv torqv lorz hungh, zien yaac lorz cui. Yiem nyei weic siou hungh naaic torqv kuaaiv nyei gengh oc, bienh gouv taaih lorz hungh, fongc fuqv lorz nzie. Ih zinc jiex liuz zuangx yienh hei oc, nyienh naaic nyienh namx nyouv weic yaac congx oc mengh. Cen oc, cen aac, cui nzuonx Iu fun aac, ziepc nyeic fingx oc, torqv naaic namx torqv nyouv lorz weic mienh ziouc dingc. Namx kuaaiv torqv daaih naaic cong-mengh sai oc, sai jiex ziouc lorz dingc maanc fingx oc, nyienh nyouv kuaaiv torqv daaih jiem yiem fangx oc, cong aac mengh lienz li lorz hnangv tin oc fin. Cen oc, cen aac, gorx gorx kaux sou duqv kuv nyei nzaangc oc, cuotv naaic jienv cuotv zeiv oc, weic gouv iu oc, nyienh. Buangh ginv naaic zuangx nyienh naaic jiepv nyienh nyei nzaic oc, nzoih jaax dongh ei weic gengh taaih oc. Daic yaac taux hiaangx aac, nzuonx taux oc lorz cingx yunh nziec goiv weic mouz nziec sienx. Daic yaac bienh hungh aac, ziuv buv nyei youz oc, nzuonx yaac bienh aac hungh gouv taux win. Jiem ninh naaiv buangh ginv cingx yunh liuz lorz nzoih lorz jaax, hoz fuix weic zoih fangx oc buangh. Laengz zingh oc nyei ndau wuov, hiuv wuov yietc zuangx mienh muoz doic oc. Laengz zingh oc. Ndau wuov Vicon performance. Ndau wuov ninh zoux duqv kuh mangc haic. Ok, mbuo dauh aengx faaux guv naamh oc. Ndau wuov luonh maaih biangh bun ninh jienv. Laengz zingh camv-camv oc. Tov mbuo yietc zungv mbaix buoz bui deix bun ninh mbuo oc. Zoux duqv kuv mangc sutv aqv ninh mbuo. Ok, mbuo duqv gaengh mingh oc. Yiem jienv naaiv ndaangc. Can you guys stay put for now? Mbuo nyei wuov njaaux ninh mbuo deix zungv cuotv dangh oc. Dongh mbuo, ninh mbuo nyei instructor deix wuov, mbuo zungv cuotv daaih jienv sou jienv ndau oc. Mbuo buatc kuv mangc aqv, dangh maaih gauh camv daaih oc, maaih diuh nzunc oc. Maaih naaiv kuv mangc nor, maaih yietc guanh cuotv oc, dangh. Zuov jienv. Thank you, Golden Generation, for your performance. We will now be presenting them with their flower leis as a thank you. Thank you for coming out here and for giving us three beautiful performances. If you ever need extra dancers, Nai and I might be willing to have you show us how it's done. Golden Generation. What city are you guys from? Oregon, right? Let's give them a big round of applause. Oregon. Ok, ndau wuov, duqv gaengh oc. Yunh Gueix, jienv mbuo hmuangx fangx nor. Yunh Gueix caux jienv hmuangx fangx duqv gaengh mingh oc mbuo. Caux jienv hmuangx dangh fangx. Laengz zingh oc, laengz zingh camv-camv nyei. Ninh mbuo zoux duqv kuv, kuv mangc sutv aqv. Dangh mbuo maaih dieh guanh cuotv nyei oc. Wuov baengh orn oc, wuov Bienh Hungh ceix fuqv bun njiec naaiv Oakland, bun taux gox taux lunx, gox nyei mienh tim nzuonx Jamc Zaangv, nunc nyei mienh tim nzuonx cong-mengh mienh liuz. Ih hnoi naaiv gaax yaac yaauc, dauh dauh nduov yaac maaih eix leiz zorng duqv nzueic, zorng duqv nduov lunx nyei, zuotc jienv gox nyei zorng jienv mingh. Wuov maengx aengx maaic mbuo mienh nyei lui-houx camv jienv faaux, mbuo tiuv jienv oc. Ih hnoi naaiv mbuo dongh mienh gorngv wuov, ih nyaangh sen jouv zuv, jouv zuv jouv tiauh sin, eix nyaangh sen sic zuv, sic zuv sic tiauh sin oc. Mbuo buoqc zaangc Bienh Hungh naaiv, haaix dauh ninh yaac, ninh maaih 10 dauh dorn, maaih 10 diuc hnyouv. Mbuo buoqc zaangc ninh hnyangx-hnyangx hnoi-hnoi taux ninh cuotv seix nyei ziangh hoc mbuo daaih gengx ninh Bienh Hungh. Ninh hnamv taux hnangv mbuo maaih 10 dauh dorn, maaih 10 dauh sieqv mv baac se gorngv hnoi-hnoi ndapv wuom bun ninh hopv wuov dauh nor, ninh gauh hnamv oc. Ih zanc naaiv mbuo yaac yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo zuqc dauh dauh gox nyei mienh mbuox lunx nyei mienh, dauh dauh oix zuqc nduov taux ih norm nor mbuo Bienh Hungh zipv naaiv zuqc daaih. Maaih haaix nyungc ndongc haaix yaac beiv taux hnangv yie mbuo mingh Zong Guoqv wuov, ninh mbuo maaih ตำรวจ zorqv nduov hlang nduov fongv jienv mv bun mienh daaih, mv baac dangh zungv laatc mbaang bieqc. Mbuo naaiv mbuo ganh nyei Bienh Hungh dorh taux naaiv daaih. Naaiv ninh mv baac maaih lingh singx nyei mbuo biaux maengc nyei ziangh hoc, maaih ziex dorh ninh loz-hnoi ninh nduov nyei nziaamv bun njiec daaih, biaux taux ndau yaac mv zunc. Mbuo biaux taux naaiv Meiv Guoqv daaih, aengx zoux duqv dorngx ndongc naaiv bun ninh nduov yiem longx. Mbuo dauh dauh ndorm-ndorm muonz-muonz taux ninh cuotv seix zipv buov hung bun ninh, ninh maaih jiem maaih nyaanh, maaih fuqv maaih loqc, ceix jien-douh, ceix nduov maengc ndaauv bun mbuo yietc liuz buoqc zaangc ninh nduov hnangv wuom nor oc. Mbuo ih hnoi naaiv laengz zingh mbuo ziex dauh ziex norm nyei laangh ziouv gapv jienv za'eix gapv jienv qaqv, aengx maaih ziex dorh yiem ga'hlen nyei haaix dauh yaac gapv jienv za'eix daaih nduov buov hung gengx Bienh Hungh. Hnoi-hnoi bun mbuo orv laanh nyei muoz-doic dauh dauh gunv njiec, laangh ziouv gunv njiec baeqc fingx, dauh dauh wangc siangx, dauh dauh gorngv wuov hnyouv zaangc baengh orn, hnoi-hnoi nzueic jienv faaux. Loz nyei mienh yietc hnoi lunx deix, lunx nyei mienh yietc hnoi cun tim deix cong-mengh lienh liz, yietc hnoi aengx nzueic jienv faaux. Dauh dauh wuov maaih mengh, dauh dauh maaih hoc. Ih hnoi mbuo taux yietc hnyangx mbuo buov hung bun ninh, ih hnoi nyei lingh wuonh njiec daaih ceix mbuo, bun mbuo yietc zungv dauh dauh hlo-hlo faix-faix duqv zipv ninh nyei nduov faatv, duqv zipv ninh nyei nduov. Mbuo buov hung naaic wuov wuonv faaux ninh hnomv zuqc. Ninh ih hnoi ceix fuqv njiec daaih bun mbuo dauh dauh nduov hmuangv doic sin zaangc wangc siangx, hnyouv zaangc baengh orn njien-youh, hnoi-hnoi jangx taux ninh, buov hung bun ninh. Laengz zingh camv oc. Nduov yietc zungv mbuo ih hnoi daaih ninh bun deix nduov hatc lingc bun ciang-sen buoz-laauv yietc liuz maiv haih gox. Jiex daaih gorngv taux mbuo wuov zuqv mbuo mienh nyei zorng-zuqv eix leiz naaiv, gengh maaih nduov loz-hnoi zeix daaih. Mienh gorngv wuov faam-buon miuc juov buon zorng oc. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev mangc, haaix dauh yaac maaih ziex nyungc mienh zorng nyei, mv baac mv ndongc mbuo mv fingx Iu-Mienh. Mbuo mv fingx mienh naaiv zorng daaih gengh nzueic. Hnangv nyei hnoi yie mbuo mingh taux jiex Washington DC oc, buangh taux Janx-Lauv nyei hungh diex. Ninh mbuo yiem jienv Janx-Lauv deic-bung naaic, mbuo loz-hnoi yiem naaic caux jienv ninh mbuo mv baac naaic se ไกสร nyei fun. Daaih liuz ninh mv baac mv hiuv gorngv maaih mienh yiem Janx-Lauv deic-bung camv ndongc haaix oc. Mv nzunc yie mbuo maaih camv dauh nyei, yietc zungv maaih 10 dauh. Mv baac yie mbuo zuqv mienh ga'naaiv nor, yie mbuo i hmuangv gauh zuqv duqv nzoih, gengh nduov beu jienv hungh, zuqv jienv lui-leiz, sai jienv haaix-laang, zuqv jienv mbuo mienh houz. Ninh yaac gorngv laengz zingh gorngv bun ninh duqv buatc, gorngv nduov mbuo mv fingx Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev oc. Yiem naaiv mingh ninh hiuv duqv gorngv mbuo Meiv Guoqv mienh naaiv mv baac maaih mienh camv haic. Yiem Janx-Lauv deic-bung ninh se hiuv duqv gorngv Janx-Lauv deic-bung mv baac maaih. Ninh gorngv taux แขวงน้ำทา แขวงบ่อแก้ว maaih mbuo Iu-Mienh nor mv baac camv ndongc haaix ninh se สังเกต mv gaengh hiuv orqc. Laengz zingh mbuo gorngv yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev naaiv mbuo, mbuo nyei lui-houx naaiv mv duqv guangc, maaiz jienv mingh, zuqv jienv mingh, zorng jienv mingh, nzueic jienv mingh orqc. Hnoi-hnoi nduov nzueic jienv faaux. Gorngv duqv maaih waac camv nyei mv baac nduov mienh gorngv cin nzuqc mv saax yietc bouv. Ih hnoi ninh lingh wuonh cingx jienv, mbuo gorngv 10 lingh hnoi orqc, nduov mbuo yietc hnyangx caangh laangh mv baac dongh ih zanc naaiv 10 lingh hnoi mbuo buov hung bun ninh naaiv ninh ceix mbuo. Baengh orn taux daauh, baengh orn taux mueiz oc. Daaih cing yunh nziec goix nzuonx nyei mouc nziec sin, daaih donx deix nzuonx siepv deix taux biauv. Baengh orn yietc zungv hmuangv doic. Laengz zingh oc. Nduov, Zeux Yunh Gueix gorngv duqv kuv waac buang taux mbuo yietc zungv mienh muoz yiem naaiv. Okay, let's go. Yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex diuc zuqc nzauh, maaih ziex dauh zuqc kouv, maiv haih duqv njien-youh, laaix baengc daaih kuonx hnyouv, zoux bun gengh nzauh fiem caux gengh zuqc nyiemv. Yie baaux diuh nzung cuotv lungh ndiev, yie fiev daaih gorngv baengc zingh jauv, cuotv seix daaih maengc maiv fih ndaauv, ziex dauh zuqc nzauh laaix baengc niaa, baengc faaux taux sin dongh nzauh oc, baengc lunx fai gox maiv morv tengx, baengc hmiev nyanc ndie yaac haih hengx, morv tengx jienv liuz maiv zuqc nzauh, butv benx baengc yiem wuov tangh mbuoqc, janx ziux buatc mbuo yaac haih longx, bungx nauv janx-daaux zungv zoux gong, janx hngongx mingh corngh yaac haih guai, nziaamv gaam nziaamv hlang fai nziaamv aiv, ndie-sai gengh haih maaih za'eix, dimv ndie bun nyanc saa nziaamv fei, zuqc hei maiv nzangv maaih dorngx yiem, butv baengc daaih dongh nangc nzauh fiem, butv baengc daaih dongh nangc nzauh fiem, tov meih dongh nangc nyiemv, nangc nyiemv zoux bun gauh kouv, zuqc gengh liouh, liouh jienv hnyouv qaqv ganh mingh lorz ndie-baav zoux dorngx baengc nduqc mingh. zingh camv-camv bun taux naaiv PS Sunshine. Tov mbuo mbatc zaangv mbuo yaac bun ninh mbuo oc, zorqv daaih mv cuotv dih nzunc loh. Ok. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi daaih mbuo hoqc taux mbuo Bienh Hungh ih hnoi oc. Ndau wuov yaac daaih mv haih gorngv hnyouv lorqc. Ndau wuov mbuo haih nyei gorngv ndaangc, yie mbuo se gorngv daaih bun mbuo buatc mueic hnangv nor, se daaih daaih, yie se daaih duqv diepv i hnyangx hnyangx oc. Ndau wuov laengz zingh guei zoih gorx mbuo yietc zungv mbuo benx chairman deix koi norm wuic yiem naaiv, yaac mv haih zoux haaix nyungc lorqc. Daaih se daaih support mbuo, daaih nziaauc mbuo yietc zungv duqv buangh doic yiem naaiv. Ndau wuov hlo-hlo faix-faix, mbuo jiex liuz norm hnyangx se daaih yietc zungv Bienh Hungh guv youc mbuo goux jienv mbuo yietc zungv. Ndau wuov 12 fingx Iu-Mienh oc, mv gorngv yiem haaix norm guoqv, mv gorngv yiem Janx-Taiv, Janx-Laauv, Vietnam, ndau wuov Janx-Kaeqv oc, mbuo yietc zungv Iu-Mienh dorn deix mbuo se mv nduqc la'kuqv Bienh Hungh miuc mbuo zuqc daaih hoqc daaih, zungv ndau wuov dorh jienv mbuo nyei hmuangv doic daaih nziaauc. Mbuo nyei gorn zaangc loz-hnoi mbuo yaac mv haiz jiex. Mbuo haiz gorngv Bienh Hungh ndau wuov gouv hnangv, mbuo yaac mv buatc jiex. Liuz mbuo ih zanc se daaih yietc zungv daaih buov hung tongx nimc ninh mbuo yietc zungv zuangx I-fun mbuo 12 fingx Iu-Mienh ndau wuov Bienh Hungh gunv jiex oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh camv. Yietc zungv daaih naaiv daaih jiex Bienh Hungh zipv, Bienh Hungh buv youc jienv mbuo yietc zungv. Ninh nyei fun-faqv dauh dauh cing-gitv, dauh dauh baengh orn nyei naaiv jiex liuz Bienh Hungh buv youc jienv mbuo zeiv-fun zeiv-faqv, doqc sou yaac duqv zieqv nzaangc yaac yunh, bun ninh goix jiex zorngc mienh, hoqc caux zorngc mienh mbaih jienv kauv jien kauv zeqv. Laengz zingh mbuo yietc zungv ih hnoi daaih dengv bieiv mbenc naaiv, naaiv norm yinh wuic nyei i buo hnoi jiex daaih, caux aengx gaengh ziangx mbuo aengx maaih yietc i hnoi mbuo se daaih zoux Yesu norm ndau wuov yinh wuic. Ndau wuov yie se heuc Ih Daqv yiem San Francisco. Yie mbuo ganh yiem norm city mv baac yie mbuo naaiv Limgaa fai Laauh Iu-Mienh Culture Association mv norm ndau wuov community, yie mbuo maaih hietc jauv mienh. Yie mbuo dongh wuov da'betv jauv yiem San Francisco, mv baac yietc zungv yiem mv norm ndau wuov community mienh. Laengz zingh camv, domh nzoih maaih fing maaih sokv, domh nzoih ndau wuov Bienh Hungh buv youc. จังหวัดสมุทร caux jienv ninh mbuo siouc, mbuo zaangv mbui deix bun ninh mbuo i dauh oc mbuo. Heuc dangc zingh meih duqv bingx, bingx jienv yie biaux mingh. Zueiz gau buatc liuz hnyouv yaac maiv zingh, zueiz gau buatc liuz hnyouv yaac maiv zingh. Kungx hnamv nqoi mingh lorz meih puix se hei. Jaaix horngc sieqv dorn mienh buatc zueiz gau, yie buatc maiv siaaux, yie nyei hnyouv maiv ei. Laaix yie oix yie hnamv taux, auv, laaix yie oix yie hnamv taux, longc caux yiem wuov dauh corc gengh dongh meih. Ziouv dangc mbuo mienh, yie cingx sienx meih gengh zien oix yie. Maaih zuqc nzauh yie hopv diuv hopv lauh mbie, maaih zuqc nzauh yie hopv diuv hopv lauh mbie, yaac baac baac ndiev in jiex yie meih zoux. Ndouv zinc buo in baeqc jiex hlaax, nyaanh nzengc liuz mingh gaax mbuo ganh qaqv yie youc. Meih dongh yie oix tov longc jienv mbuo coux auv nqox, yie zorqv zunc coux kuv fiou. Heuc dangc zingh meih duqv bingx, bingx jienv yie biaux mingh. Zueiz gau buatc liuz hnyouv yaac maiv zingh, zueiz gau buatc liuz hnyouv yaac maiv zingh. Kungx hnamv oix mingh lorz meih puix se hei. Jaaix horngc sieqv dorn mienh buatc zueiz gau, yie buatc maiv siaaux, yie nyei hnyouv maiv ei. Laaix yie oix yie hnamv taux, auv, laaix yie oix yie hnamv taux, longc caux yiem wuov dauh corc gengh dongh meih. Ziouv dangc mbuo mienh, yie cingx sienx meih gengh zien oix yie. Maaih zuqc nzauh yie hopv diuv hopv lauh mbie, maaih zuqc nzauh yie hopv diuv hopv lauh mbie, yaac baac baac ndiev in jiex yie meih zoux. Ndouv zinc buo in baeqc jiex hlaax, nyaanh nzengc liuz mingh gaax mbuo ganh qaqv yie youc. Meih dongh yie oix tov longc jienv mbuo coux auv nqox, yie zorqv zunc coux kuv fiou. Everyone make some noise for PS Sunshine. We can get louder than that. Make some noise for PS Sunshine. Redding, Sacramento, Oroville, Fairfield, Richmond, San Pablo, wuov ndiev bung yiem taux Visalia, Fresno, Merced, Stockton, lo haaix lo ndaaih haaix ndau se maaih daaih, laengz zingh camv jiex. Mbuo ih hnoi se daaih njuov yie mbuo naaiv. Ih norm hnoi naaiv ninh mbuo paaiv zuqc yie mbuo number 5, district number 5 nyei zoux chair. Naaiv ninh mbuo paaiv zuqc yie mbuo number 2, yie number 2 nyei zoux co-chair. Naaiv se mbuo nziaauc, lomh nzoih naaiv nziaauc dingh buatc muonh haic aqv. Liuz แสดง gorngv waac, mienh camv daaih gorngv waac yaac se gorngv nzengc mi'aqv. แสดง nyei yaac se ndau mbuo show yaac se gorngv nzengc mi'aqv, zoux nzengc mi'aqv. Yie naaiv mingh douc taux mbuo, jangx wuov แสดง se mienh zorng jienv siqv nyei lorqc oc. แสดง mv zuqc nor mbuo maaih deix jieqv nyei baeqc nyei daaih naaiv ลำวง dorh mingh douc open dance, koi ลำวง dorh mingh douc naaiv mingh. Mbuo แสดง mangc mienh แสดง mangc mienh gorngv waac, mangc mienh cenv nzung, mangc mienh baaux nzung nyei se zoux jiex mi'aqv. Mv zuqc naaiv, yie naaiv mingh aqv. Open ลำวง dorh mingh douc oc, duqv ลำวง deix daaih naaiv เวที ลำวง loh. Yie naaiv mingh zoux muonh mingh douc aqv. Naaiv liuz ga'naaiv nyanc naaiv nyuoqc maaih camv nyei, yiem hnangv number 5 baiv mingh taux number 31 mingh, maaih ga'naaiv nyanc hnangv nyuoqc se maaih nzoih gorngv zienx. Jiex daaih ga'naaiv longc lui-houx hnangv nyuoqc se maaih nzoih gorngv zienx. Deix nor se mbuo ganh yangh jauv mingh mangc hnangv nyuoqc maaih nyei. Laengz zingh mbuo yiem go yiem faqv daaih njuov yie mbuo longc hnyouv camv jiex. Aengx gorngv deix dien nduov, maaih deix a'jang haiz mbuo jangx gaengh gorngv jiex deix nor, wuov jiex Janx-Laauv mienh, Janx-Taiv mienh, Việt Nam mienh, hnangv zanc gorngv waac daaih caux yie gorngv waac naaiv gorngv naaic gaax, yie mbuo naaiv Oakland naaiv yietc zungv taux naaiv Nyeic Guoqv naaiv luomv nzengc ndiev nduov Sacramento wuov Tin-Hungh miuc wuov fai nor. Yie mbuox ninh mbuo gorngv mv luomv, yie naaiv mingh dongh mbuo Việt Nam mienh, Janx-Laauv, Janx-Taiv, haaix dauh mienh se muangx mv luomv oc. Yie mbuo naaiv ganh nor, yie mbuo naaiv Oakland naaiv, yie mbuo nyei naaiv gorngv Bienh Hungh miuc, mv zeiz Tin-Hungh. Yie mbuo naaiv Bienh Hungh, Bienh Hungh Fuqv Guangv Dinc. Wuov ndiev wuov Tin-Hungh Fuqv Guangv Dinc, yie mbuo mv luomv wuov ndiev wuov heuc nduov nyei ganh za'lengc wuov yiem Sacramento. Yie mbuo naaiv se yiem Oakland. Yie mbuo naaiv zoux daaih lauh haaix, yie mbuo naaiv zoux ih hnyangx benx 28 hnyangx hnyangx aqv. Se gorngv deix maaih COVID nor, yie mbuo benx 30 hnyangx, 37 hnyangx maiv loh. Naaiv COVID daaih nor maaih yietc i hnyangx buo hnyangx dorngx bun yie mbuo maiv zoux, weic laaix maaih baengc daaih, haaix dauh ga'nziex mv daaih, nor maiv zoux. Nor mbuo yiem go yiem wuov jiex Việt Nam, Janx-Laauv, Janx-Taiv mienh haaix dauh se haiz hnangv nor. Yie mbuo naaiv nor se zoux duqv 28 hnyangx aqv. Lauh haaix loh, zoux lauh haaix loh. Yiem lengh corc caux 28 naaiv gengh lauh deix lorqc. Ndiev wuov Tin-Hungh miuc nor, ninh mbuo zuqc zoux daaih gaengh lauh. Ninh mbuo zoux daaih gaengh lauh, ninh mbuo mv baac muonh nyei lorqc. Weic ninh mbuo mv baac muonh nyei, hnangv zanc baac mienh camv nyei muonh nyei. Mv baac yie mbuo naaiv mv baac yaac muonh nyei. Yie mbuo naaiv mv baac daaih hnangv zanc daaih daaih mienh camv nyei muonh nyei. Yietc ziex norm muonh nor mv baac daaih daaih njoih deix yie mbuo nyei. Laengz zingh camv jiex, nduov daaih njoih yie mbuo deix oc. Laengz zingh camv jiex, dieh hnyangx aengx daaih dorngx. Yie mbuo maaih paaix hnyangx daaih hnangv nor zoux lorqc, mbuo yietc zungv cuotv daaih longc hnyouv haic. Mv nzunc naaiv ih hnoi naaiv baac maaih deix gorngv ninh mbuo cuotv daaih daauh nzunc nor, dongh deix laengz zingh camv jiex. Mv nzunc daaih liuz hiuv mi'aqv, dieh hnyangx hnangv zanc daaih. Yie mbuo hnangv zanc maaih nyei, paaix hnyangx maaih nyei. Nyei longc hnyouv camv jiex. Nyei se gorngv nzunc naaiv, naaiv mingh naaiv mborqv dorngx. Naaiv mborqv dorngx mingh zoux. Mbuo maaiz buonc mbui deix bun ninh mbuo i dauh yietc zungv. Pierre Sunshine. Ok, alright, mbuo bun dieh ziangh hoc wuov Rolling Hill.